Yeah, my people. I greet you people. I greet you, my people. As for we, we no dey make mouth. We no dey make mouth. Our own na life. We dey show our own life and direct. So this thing don pain me. Be say e don pain me too much. Wey be say I say make I come out, come talk am, because na me, the Watchman, the Watchman. We fear nobody. We keep on saying the truth. Anything wey go come out, make e come out. So why I make this video is, as in, to know why our people, do you still want to sell your conscience? Do you still want to sell your conscience going to vote in 18th of November? So what I'm urging my people, those that are in diaspora, those people wey dey for outside the country, make dem wey dey outside the country, wey be say their brothers dem dey Anambra, wey be say dem from Anambra, wey be say dem dey live, any of their relation dey live for Anambra, abeg, make dem call dem for phone. Make dem call dem for phone, tell dem say 18th of November, say make nobody come out. Make everybody dey sit at home. Me, I go sit at home, I no go go anywhere. Make everybody just sit at home, make nobody come out, make we stay. They don plan their strategy wey dem go use do us something. They don plan how dem go use execute us. They don plan how dem go use kill us. They don plan how dem go use do sorts of atrocities to us. So e better make we sit at home. E don tey wey we dey vote. We never vote get anything. We don vote sotey we don tire. So I dey urge my people, make nobody come out. Dem don carry Operation Python dance come. Operation Python dance don come, come kill many people for Aba. Kill many people. Dem don carry Operation Python dance again too come. This one now na medication na im wey dem carry am enter. Dey use am dey inject our pikin dem, make dem dey die. Abeg, wetin dey happen? Wetin dey happen, my brothers? Eh? Na the time wey dem kill us, na im wey these people dem go hear our voice. So it's better this one now, make we sit at home o. Everybody should sit at home. Onye ọbụla nọ n'ụlọ, onye apụtara iro, 18th of November. Ọ bụrụ na if you know say you no know wetin you go do, e better make you go do wetin, make you go sleep. Pray. If you pray, give Chukwu Abiama. Chukwu Abiama go hear your prayer that day. Just pray. Anything wey be your problem, just handle and give Chukwu Abiama. Chukwu Abiama go hear you. God in heaven go hear your prayer that day, 18th of November. I'm urging you people, if you follow me pray that day, God go hear your prayer. So make everybody dey at home. 16th, 17th, go buy wetin you go eat. 18th, sit at home. Just lock your door, no come out. Because this thing wey dem dey plan now, na for their head, na for their head e go land o. If you sit at home, na for their head e go land. All of them now wey dey say make we go vote, their children dey outside country o. Their children dey outside country. None of their children dey for this country o. Their children dey school outside country. If dem sick, their children na outside country dem dey give them medication. Now dem don carry monkey, dem don carry another medication. Dem carry give army. No be say dem give am medical people o. No be say dem give am nurse or dem give am midwife make dem come inject our children. This one na army, na im wey dem carry. No be say dem give those army another name. Na that Operation Python dance too wey kill our brothers for Aba. Na im wey dem come carry the same thing wey go still kill us, carry am give them o. Carry am give them again. So I dey urge my people, make everybody sit at home. Nobody, make dem no come out. Abeg, people wey dey diaspora, make una call una people for phone. Tell them say make dem no go out. Make dem just stay at home that particular day. Go go. Nobody go kill you. No, you know, if you sit at home, nobody go kill you. Nobody go come knock for your door. Just sit at home. Call your people dem. Those wey dey inside village, our mama dem wey dey inside village, our papa dem, our aunties dem wey be say dem no get means for social media, wey be say dem no get means for any other thing. Just call them for phone, tell them, share this message, give them, so that all of them go sit at home, so that nobody go come out. Make we first, make we try this one first. Make we try this first sit at home. Make we know whether this one now, whether we go benefit something on it or we no go benefit. Abeg, abeg, my people. Now dem don, who you even wan vote give? Na this drunkard wey dem dey call, wey be recent governor, na him wey you go carry your vote go give, wey don kill us, wey be say dem don kill us for Head Bridge, They don kill us for Upper Iweka. They don kill us for Nkpor. They don kill us for Ekwulobia. They dey kill us every day, even for Awka. Eh? Na him wey you wan go carry your vote give? Eh, my brothers dem, abeg make we shine our eye. Everybody wake up, go shine your eye. Na me be the person. If you see my mama Ozioma, tell am say Ozioma make she no vote o, Ozioma for Anambra election. If you see my papa Ozioma, you tell am say Ozioma make dem no vote o, Ozioma for Anambra election. If you see my brothers Ozioma, ziere m ha Ozioma make dem no vote o, Ozioma for Anambra election. Ozioma, I dey urge my people, make we boycott this election. If we boycott this election, e get wetin I promise everybody wey dey here, wey dey watch me, wey go share this message. I know say if I talk am finish, dem go dey curse me. Dem don already dey curse me for the music wey me play. Now I know say dem go still curse me, but I no send, because you got to say the truth. Say the truth and shame the devil. You shall know the truth and the truth shall set you free. That is what the Bible said. So my brothers dem, make everybody do wetin, sit at home. I promise una say, see this nonsense now. This is my voter's card. This is my voter's card. You see am? This is my voter's card. This is my international passport. My ECOWAS international passport. You see am? You see am? I promise una say if we try boycott this election, if we boycott this election, this is my international passport. This is my international passport. This is it. If we boycott this election, I go burn this too. I go burn this international passport. I go burn this international passport. I go burn this voter's card. This is what I'm promising you people, my people. This is what I'm promising you guys. If we boycott this election, if Anambra State election is being boycotted by us, by sitting at home, everybody staying at home, these two, I will burn it, and I will show you in the video. I will burn it, carry am come for video, show everybody say I don burn am. I go dey burn am, dey video am, so I make people see, know say this thing now, e no mean anything to me. E no mean anything to me, cha cha. E no mean. So make we boycott am. Nothing go happen. Make we just sit at home. Make nobody come out. Make we just relax, dey eat our ofe nsala, dey pray. If you know say you no get money wey you go use buy something wey you go use cook ofe nsala or anything, just stay at home. You hear me, ba? Stay at home, pray. Go, if you wan go church, you go church. If you wan go mosque, if you wan go synagogue, you go. Go pray. Make God answer your prayer. Make God hear us. Make God hear our cry. Dem don dey kill us. E don tey wey dem don dey kill us. Say this killing don too much. Say make we first do this one first. Make we do this one. Make our suffering stop. See, na because of how things hard for this country, na im wey person carry gun come collect my phone from me. This thing dey vex me anytime wey I remember say person use gun collect my phone from me. E dey vex me. E dey vex me. Dem go dey say dem go give us security. Dem go give us, dem go do this one, dem go do this one. The security dey. Which kind security dey? Security dey wey person carry gun wan kill me, collect my phone from me for evening o, for evening. Eh? You go dey say you wan do, you go do, na second tenure, say na that time you go do something. Which kind second tenure? Eh, my people, abeg make we shine our eye o. If you get this message, you share am give another person. Make dem share, dey give, so that our people go hear this, so our people go go do wetin? Tell the people wey dey at home, make dem do wetin? 18th of November, nobody should go out. Onye ọbụla nọ na be ya. 18th of November, nobody should go out. Everybody should sit at home. Let's enjoy our ofe nsala. Thank you. Share this video. If you wan curse me, you curse me. If you wan comment, you comment. If you wan like, you like. But wetin I know say, I will keep on saying the truth and nothing will stop me. Thank you very much, my people. Goodbye. Share the video. Wey dem kill us, na wey these people dem go hear our voice. So it's better this one now, make we sit at home o. Everybody should sit at home. Onye ọbụla nọ n'ụlọ, onye apụtala iro. 18th of November. Ọ bụrụ na if you know say you no know wetin you go do, e better make you go do wetin, make you go sleep. Pray. If you pray, give Chukwu Abiama. Chukwu Abiama go hear your prayer that day. Just pray. Anything wey be your problem, just handle and give Chukwu Abiama. Chukwu Abiama go hear you. God in heaven go hear your prayer that day, 18th of November. I'm urging you people, if you follow me pray that day, God go hear your prayer. So make everybody dey at home. 16, 17th, go buy wetin you go eat. 18th, sit at home. Just lock your door, no come out. Because this thing wey dem dey plan now, na for their head, na for their head e go land o. If you sit at home, na for their head e go land. All of them now wey dey say make we go vote, their children dey outside country o. Their children dey outside country. None of their children dey for this country o. Their children dey school outside country. If dem sick, their children na outside country dem dey give them medication. Now dem don carry monkey, dem don carry another medication. Dem carry give army. No be say dem give am medical people o. No be say dem give am nurse or dem give am midwife make dem come inject our children. This one na army, na im wey dem carry. No be say dem give those army another name. Na that Operation Python Dance too wey kill our brothers for Aba. Na im wey dem come carry the same thing wey go still kill us, carry am give them o. Carry am give them again. So I dey urge my people, make everybody sit at home. Nobody, make dem no come out. Abeg, people wey dey diaspora, make una call una people for phone. Tell dem say make dem no go out. Make dem just stay at home that particular day. Go go. Nobody go kill you. No, you know, if you sit at home, nobody go kill you. Nobody go come knock for your door. Just sit at home. Call your people dem. Those wey dey inside village, our mama dem wey dey inside village, our papa dem, our aunties dem wey be say dem no get means for social media, wey be say dem no get means for any other thing. Just call dem for phone, tell dem, share this message, give dem, so that all of them go sit at home, so that nobody go come out. Make we first, make we try this one first. Make we try this first sit at home. Make we know whether this one now, whether we go benefit something on it or we no go benefit. Abeg, abeg, my people. Now dem don, who you even wan vote give? Na this drunkard wey dem dey call, wey be recent governor, na him wey you go carry your vote go give, wey don kill us, wey be say dem don kill us for Head Bridge, dem don kill us for Upper Iweka, dem don kill us for Nkpor, dem don kill us for Ekwulobia, dem dey kill us every day, even for Awka. Eh? Na him wey you wan go carry your vote give? Eh, my brothers dem, abeg, make we shine our eye. Everybody wake up, go shine your eye. Na me be the person. If you see my man, we don vote sotey we don tire. So I dey urge my people, make nobody come out. Dem don carry Operation Python Dance come. Operation Python Dance don come, come kill many people for Aba, kill many people. Dem don carry Operation Python Dance again too come. This one now na medication, na im wey dem carry am enter. Dey use am dey inject our pikin dem, make dem dey die. Abeg, wetin dey happen? Wetin dey happen, my brothers? Eh? Na the time wey dem kill us, na im wey these people dem go hear our voice. So it's better this one now, make we sit at home o. Everybody should sit at home. Onye ọbụla nọ n'ụlọ, onye apụtala iro, 18th of November. Ọ bụrụ na if you know say you no know wetin you go do, e better make you go do wetin, make you go sleep. Pray. If you pray, give Chukwu Abiama, Chukwu Abiama go hear your prayer that day. Just pray. Anything wey be your problem, just handle am give Chukwu Abiama. Chukwu Abiama go hear you. God in heaven go hear your prayer that day, 18th of November. I'm urging you people, if you follow me pray that day, God go hear your prayer. So make everybody dey at home. 16, 17th, go buy wetin you go eat. 18th, sit at home. Just lock your door, no come out. Because this thing wey dem dey plan now, na for their head, na for their head e go land o. If you sit at home, na for their head e go land. All of them now wey dey say make we go vote, their children dey outside country o. Their children dey outside country. None of their children dey for this country o. Their children dey school outside country. If dem sick, their children na outside country dem dey give them medication. Now dem don carry monkey, dem don carry another medication. Dey carry give army. No be say dem give am medical people o. No be say dem give am nurse or dem give am midwife make dem come inject our children. This one na army, na im wey dem carry. No be say dem give those army another name. Na that Operation Python Dance too wey kill our brothers for Aba. Na im wey dem come carry the same thing wey go still kill us, carry am give them o. Carry am give them again. So I dey urge my people, make everybody sit at home. Nobody, make dem no come out. Abeg, people wey dey diaspora, make una call una people for phone. Tell dem say make dem no go out. Make dem just stay at home that particular day. Go go. Nobody go kill you. No, you know, if you sit at home, nobody go kill you. Nobody go come knock for your door. Just sit at home. Call your people dem. Those wey dey inside village, our mama dem wey dey inside village, our papa dem, our aunties dem wey be say dem no get means for social media, wey be say dem no get means for any other thing. Just call dem for phone, tell dem, share this message, give dem, so that all of them go sit at home, So that nobody go come out. Make we try this one first. Make we try this first sit at home. Make we know whether this one now, whether we go benefit something on it or we no go benefit. Abeg, abeg, my people. Now dem don